Nej siab ua twb muaj ib tus ntxhais yuav chiv yam tsis loj, tsis loj. Ob raj ntses no muab ncu no, ob raj ntses no. Laj ntshai os. Xab maim no es lawv tseem muaj kas thaij tua phom tib si, thaij tus tua tib si, Thiab Thaub tseem muab phom coj los qhos YouTube. Thiab Thaub tseem muab coj los qhos YouTube thiab, twg yuav ces kom tim toj has. Nqa los rau ntses no. Tom no, tsis yog tom no. Ntses qav. Ntses qav tsis tshua loj heev, ntses qav me aiv. Pas pib, me me aiv xwb. Nej cov poob zov mab ntag. Txiab es mus zov mab tsis tsaug zog. Ntuj ua tau kiag nej pab nim tuaj. Peb ua ib lub tsev ces ua ib lub tsev vov saud ces peb tseg twb qhov mus. Yog cas kuv pom lawv tso YouTube tej lawv tua ntses lawv xuas npawm tua yom, laib tiag tiag yom. Tua pom ib lub xav laib ib ntag thoob ntag thoob lawm. Tshaj yuav tej lub pas tshaj ntag thoob sib hnav dawb. Ua yog lub pem. Kua tawv yog. Yog muab kua txob pum huv tej qhov xum ces noj lawm. Hmoob los lawv noj no yog. Yog. Lawv mus ci ib tug yuav ib, pais xaiv ib tug ci. Ob, ci tus pas pib no no yog. Pob zeb ntau ntau. Ci kiag tus pas kab, ci kiag tus ntses ruam. Ntses dawb muaj pob txha nce lam noj pas pib xwb. Pas pib ham muaj. Tus koj mas muaj pob txha. No nyob heev ces noj tus qav. Kuv nyiam ne, kuv txav tsis lawv kuv tus. Rawm no no xyov ci li cas. Ci li no. Tso kiag sab hauv, tab sis koj pheej tsis tso sab hauv, tso kiag sab hauv. Tso kiag no, tso kiag no. Qhib saib, yog npau ces au. Yog npau ces au na. Saib rau koj. Qhau rau no ces yog npau nto ces tsis, vim peb xwm neej yam yuav raws dau yuav plag ntses mas npau npau tau. Ua cas nej cia, nej xav hnab yam. Xub nplooj, peb xub nplooj yom. Yog tshem kuv, kho kuv tus pas pib ho yog. Tsaug zog qhov no. Tsis li qhov tsis tsis nplaim no. Koj sub yam laub ntses. Tus Looj Kaub saib zoj, ub, tus yawg tsov no ua cas yuav mus heev ua luaj li. Thaum no tus Looj Kaub thiaj txheej tsa kiag tus nyuj tooj dub tag nrho. Mus plev sab. Thau kiag tau tus nyuj tooj dub los txog, tib pliag mus tooj nqeeb kawg no, niag peb no. Tus nyuj tooj dub ya nrov fwj, tus yawg pov thawj ntawd qhia Cov mus dab tsi, cov niag mus pab taub no. Yog ob lub ntawd laij os. Ya qhov twg los? Koj yuav tuag, tus mus tooj nqeeb koj yuav tuag, koj thiaj yuav plev. Ci kiag ntses hauv plawv kev es siab plab no. Tso kiag ntawd. Niag qav kuj nyiab tag os. Niag qav ci ci sab ntev no. Daj daj ha. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li thau kiag tau ob txoj tooj liab los txog ntua, muab coj los khaub zig tsuag plev ncaj txoj leeg mas mob. Ua nyuj tooj dub ntawd, Tuam Leej Kuab muab kiag ib qho quav ciab los txhab ntxiv kiag rau hauv tus kub, tshuab tsuag tus nyuj tooj dub ntawd. Ntawd rov qab rau puag tom luag teb lawm. Laj tog no ces hlawv. Lawv tod tuaj tag nrho, cia li tsiab to lawm thiab ntag. Txawm cia li taug kev tib tug txhav rawv tod los txog ntua, nyem rau ib qho dab tsi rau hauv xib teg. Hlawv ntau, tsis tawj siav. Ua rab ntawd yuav vau. Tus nyuj tooj dub ntawd thiaj li lias ntawm tus yawg tsov ntawd txhais xib teg raws kiag txhab caj npab ntawd, teb pem qab pob yeeb ua nws tus yawg tsov ntawd pob yeeb tawg tag nrho. Tus nyuj tooj dub tshab plaws liab ploog rau puag pem lem fias pem rov qab los nkaus nkaus lub mos txwv hluav taws liab ploog. Ntau kawg, ntau tus sab. Tuam Leej Kuab thiaj li txiv tsuag tsuag dhau plaws rau pem ntej thiab hais rau pab neeg ntawd hais tias, cov phooj ywg, Hmoob tsav, tej kev no nej tsis yog tus tsim, sawv daws ib txwm taug tej kev thiaj li do li no xwb. Yog li no nej cia li tso kev es peb yuav dhau mus rau nraum zos Tiaj Nyooj Pus no, vim peb tsis xav muaj teeb meem nrog nej pab ntawm no. Muaj ob tug nplog thiaj li nam zog los tsawv nkaus Tuam Leej Kuab lub ntsej tsho, tib nqa ua cas nqa tsis tau Tuam Leej Kuab hnyav luaj li. Tus nplog ntawd tib ntiag tib ntiag ua cas Tuam Leej Kuab khov kho cuag nkaus li cov ncej laj kab xwb yeej tsis nti. Tuam Leej Kuab thiaj li nthab kiag nws tus ntes twb nkaus rau tus nplog ntawd lub hauv siab, tib thawb kawg nkaus Tuam Leej Kuab txhais caj npab, ua rau tus nplog ntawd pov rhees li plaub dag puag tod ntog nrov vij voog. Tsav hau tau puag. Pab neeg ntawd mas qw cuag nkaus li dab tsi, lawv cov txwm ntaj mas ntev nkaus ib txhais npab, dhia daj vog los puav kiag Tuam Leej Kuab ntag. Nyuag Hmoob no heev kawg nkaus na. Thaum no pab neeg tuaj neeg los yog tus coj ntawm pab tub sab no thiaj li rho loo rab riam ntaj twb nkaus Tuam Leej Kuab cov dab. Koj tus ntsej muag Hmoob ntawm no koj yog leej twg? Ua cas koj yuav muaj zog ua luaj li? Yog tias koj muaj peev xwm tiag no, koj dhia kom dim kuv rab hniav ntaj ntawm no na. Tus Hmoob ntawd tsa loo rab riam ntaj ntev nkaus li txhais npab ntawd. Tuam Leej Kuab thiaj li txhos caug ntua, muab nws rab ntaj pob mov loj teg txeeb no rau hauv hav. Thooj txhij tam sim ntawd, Tuam Leej Kuab nqus zog nws lub ris tswm tuaj mus tib teb tus Hmoob ntawd plab mob, ua rau tus Hmoob ntawd pov rhees tuaj tod, txhaj nqaj qaum suav tu nrho. Tus Hmoob ntawd cia li tuag xyab hlua tib tug caws caws tuaj tod. ua rau pab neeg tua neeg ntawd mas rho loo lawv cov riam ntaj los tua Tuam Leej Kuab ntag, tiam sis yeej tsis muaj leej twg txav tau ze thiab tis Tuam Leej Kuab li. Lawv sib tua nthawv nthav tib pliag ntawd hnov suab ntaj mas nrov vas vos lub hav ntawd, tis kaum rau puag nram dej zeb ho nram no, hnov suab neeg mas pw txog nkaus li dab tsi. Tuam Leej Kuab lawv sib tua tib pliag xwb ua cas muaj ob tug Nplog duav tu nrho, los muaj peb tug Hmoob ces tes taw tu tag ntshav liab vog quaj cuag nkaus li dab tsi. Thaum no muaj ib tug Nplog thiaj li txawj khawv koob tsis tsawv nyuag dog dig, ntxheev tsuag tsuag nws ib zaj khawv koob khaws nkaus tau ib lub pob zeb tso plhuav nrov fwj tuaj. Tuam Leej Kuab nqus zog nws lub nrig ntaus taib ua nws lub pob zeb ntawd tawg nrov phaj txawm lug rau ub rau no. Cov tsawb liab uas nyob ze ntawd ces pob zeb txiav mas tu tus yees xwb. Thaum no tus Nplog ntawd tib plhaw nqus zog nws lub nrig pem los mus. Tuam Leej Kuab thiaj li muab nws rab ntaj ntxhi ntsim yom, tshais kiag ib ruam rau nqus zog nws lub nrig thiab laj nram no los mus thiab. Thaum nkawd lub nrig los mus sib tsoo, tau mos tas kuv hais foom nkaus li qhov dab tsi tawg, ua cas tus Nplog ntawd pov rhees sab tes thaub tso rau nram qab fiav si, khaus tag li. Tus Nplog ntog nrov voog rau tod ua cas tus Nplog txha pob txha ntawm caj dab tes ces tawm tag, ho tus txha loj pem xwb. Los faib ntses no. Lam tej thib no tej tsis muaj ntses li. Ne, pom kab ces tshuav. Ua cas ib tug koj pum nws tsis qab mus ci. Tus koj li koj. Yog koj pum siav nqa tuaj noj tus no yog tau siav. Siav cov ib. Ob tug ib siav yog. Kab puj khiav tau kwj ha. Tsaiv tuag no xwb, faib ntses liaj li. Tib pliag ntshis Tuam Leej Kuab muab lub txiaj npib liab ntawd thau kiag los no ua cas liab ploog nkaus nkaus li muab hlawv qhov cub los xwb tag. Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau tus yawg laus Hmoob ntawd hais tias, Phooj ywg, txhob ntshai na, kuv tsis mob pes tsawg, ua tiag ua. Tuam Leej Kuab muab lub txiaj npib liab ntawd qhov li ntau, tus yawg laus Hmoob xav seb. Pam kab ntig los nyuaj pawg. Koj yeem kiag tes zoo zoo ces koj ib teg ib teg yam qub ces. Koj mam yeem koj. Tej no ces tsis ciaj. Ib chim neb mus tsev ho neb tsis muab zas. Ntau kawg. Mus ci kiag noj.